Bapak Kepala SD Negeri 4 Bebetin. Majeng ring dané Bapak Kepala SD Negeri 4 Bebetin, inggih durusang. Cik. Inggih, suksma antuk galah sané katiba ring déwék titiang. Lugrayang titiang matur antuk bahasa Indonesia, nggih. Pertama, yang tiang hormati Bapak Kabid Pendah Kanwil Provinsi Bali, kemudian Bapak Pejabat Fungsional Kanwil Kemenag Provinsi Bali, Kepala Kemenag Buleleng, kemudian yang saya hormati pula pengurus Pokjawas dari masing-masing kabupaten se-Bali. Kemudian yang saya hormati pula Ibu Korwil Kecamatan Sawan, Bapak Ibu Kepala Sekolah se-Kecamatan Sawan, begitu juga Bapak Ibu pengurus KKG Kecamatan Sawan yang hadir pada hari ini. Om Swastiastu. Salam sehat untuk kita semua. Puji syukur titiang panjatkan ke hadiran Ida Sang Hyang Widhi Wasa, karena kita dapat berkumpul dalam situasi yang bahagia di tempat ini, tentunya dalam keadaan sehat dan bahagia. Selamat datang kami ucapkan Bapak Ibu peserta studi tiru Kurikulum Merdeka dari Pokjawas Provinsi Bali di SD Negeri 4 Bebetin, Kecamatan Sawan, Kabupaten Buleleng. Rasa hormat bagi kami sebagai satuan pendidikan pelaksana Sekolah Penggerak Angkatan 1 Kabupaten Buleleng diberikan kesempatan untuk dikunjungi oleh Bapak Ibu hebat Dipenda Kemenag Provinsi Bali. Semoga melalui kunjungan hari ini, Bapak Ibu mendapatkan output. Walaupun itu tidak banyak, namun ada hasil yang Bapak Ibu bawa dan memberikan inspirasi bagi kita semua dan dibawa ke satuan pendidikan masing-masing atau wilayah kerja masing-masing. Izin melaporkan bahwa SD Negeri 4 Bebetin itu sebagai sekolah penggerak Angkatan 1 Kabupaten Buleleng di tahun 2021, sehingga pada tahun ini sudah masuk ke tahap merintis, yaitu keberlangsungannya adalah pada satu periode, dan sesuai dengan Renstra, Rencana Strategis Kemdikbud, itu sekolah penggerak berlangsung selama tiga periode atau 3 tahun. Sehingga kami baru berjalan satu periode yang di dalamnya ada komite pembelajaran, kelas 1, kelas 2, PJOK, dan agama. Sekolah penggerak, Bapak Ibu, itu bukan sekolah unggulan. Namun sekolah bagaimana membuat SDM secara holistik mampu bergerak. Perubahannya tidak harus sampai perubahan yang maksimum, tapi perubahan yang secara signifikan melalui proses dan tahap yang berkelanjutan, sehingga mampu menciptakan yang namanya profil pelajar Pancasila. Demikian mungkin sambutan yang dapat saya sampaikan. Nanti secara jelas nanti akan saya sampaikan di paparan materi. Nanti tiang sajikan dalam bentuk materi praktik baik, kemudian yang kedua terkait dengan teori. Karena tentunya kalau kita berbicara teori saja tanpa berbicara praktik, tidak ada output nanti Bapak Ibu akan bawa ke satuan kerja wilayah masing-masing. Apabila ada kekeliruan dalam penyampaian kami atas nama lembaga dan atas nama tiang sendiri, jika kurang berkenan atas tempat, kemudian pelayanan dari kami, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Tiang tutup dengan Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Suksema. Suksema indik galah sané kapica ring sikian titiang saking Ugra Wakia. Pinih ajeng malarapan antuk pasuécan Ida Betara Betari sinami, Ida Sang Hyang Aji Saraswati, Sang Hyang Kawiswara, Sang Hyang Guru Reka, sané nglingganin ring kawéntenan pamargi pendidikan. Antuk pasuécan Ida, rahina mangkin sareng sami prasida raris mapupul ring genah sané kalintang becik pisan, puniki sampun kasiagayang antuk para prawartaka. Titiang nunas tepuk tangan ring prawartaka. Taler majeng ring manggala SDN 4 Bebetin. Nggih, tepuk tangan sekali lagi kita. Kaping ajeng, majeng ring manggala kantor Kementerian Agama Kabupaten Buleleng, sané dahat singgihang titiang, sané sepisanan ngangganin manggala bidang pendidikan agama Hindu Kanwil Kementerian Agama Provinsi Bali, riantukan rahina mangkin wénten acara rakor tan prasida nyarengin. Selanturnyané majeng ring Ibu Korwil ring Kecamatan Sawan, sané sampun taler prasida mapica galah genah ring wewidangan Ida ring SDN 4 Bebetin. Majeng ring manggala sekolah SDN 4 Bebetin, sané kusumayang titiang. Taler majeng ring pengurus Pokjawas Penda Hindu Provinsi Bali, sané sampun saking kabupaten kota se-Bali prasida nyarengin rahina mangkin, sané dahat angayu bagia, taler ring galah becik mangkin, majeng ring manggala kepala sekolah se-Kecamatan Sawan, taler manggala KKG Kecamatan Sawan, sané dahat angayu bagia taler ring rahina mangkin prasida macunduk ring genah sané kalintang becik puniki lan galah sané mautama. Sadurung titiang lantur matur, patut titiang dumun nyihnayang padéwékan, mangdané nénten kenal, nénten jagi saling asih sapunika. Nah, riantuk sapunika, sira ya puniki saking napi mangda nénten sapunika. Titiang, adan titiang Nyoman Wandri, mungguing titiang Ketua Pokjawas Penda Hindu Provinsi Bali. Sepisanan titiang taler Ketua Pokjawas Kabupaten Bangli. Wit titiang saking Kabupaten Bangli ring genah titiang makarya ring kantor Kementerian Agama Kabupaten Bangli. Raris kawéntenan sané mangkin titiang ngiring para angga sareng sami saking manggala-manggala koordinator wilayah ring sawewidangan Bali, kantor Kementerian Agama, kabupaten kota sajebag Bali, punika nénten wénten tetujon sané napi wastané pastika wantah kaping singgih nunas mangda ring manggala SDN 4 Bebetin, titiang sampun purun prasangga jagi, nah, dadosné mengganggu kawéntenan dané, kénten, ring sela-sela kesibukan sapunika, napi awinan sapunika titiang uning sekolah penggerak sané mangkin gumanti kalintang akéh pisan indik pamargi-pamargi. Awanan punika kantos ping tiga titiang majeng ring Ibu wilayah, niki Bu Madé Swastuti sareng Bu Suwarning, koordinator, kasanggra antuk semeton Kabupaten Buleleng sami, suksma Pak Kepala Kemenag puniki sampun prasida. Dadosné titiang nyantenang galah, wantah galahé mangkin prasida kacawis antuk manggala SDN 4 Bebetin sapunika. Suksma dahat ring Bapak, napi awinan sapunika, ampura taler titiang rauh sareng akéh mriki menawi ta dumadak-dumadik ngawinang tan enak, tan becik pikayun, dumadak-dumadik tan sapunika kénten. Dumadak puniki, puniki anggén napi wastané gumanti nglimbakang napi sané minakadi kaweruhan kawagedan sané wénten sané sampun kapaica saking guru wisésa, utamané niki Kemendikbudristek, sané sampun molihang Bapak Manggala Kepala Sekolah ring tingkat nasional sapunika. Tepuk tangan puniki. Nggih. Anika tetujon utama mangda nénten bénjang pungkur pangawas titiang ring sajebag Bali ngipi puniki ring kawéntenan sekolah penggerak, kénten. Apa madan sekolah penggerak sing ngerti, kénten? Patut sapunika nggih? Ha, nika tetujon utama. Kaping kalih, yéning puniki nonton ring sajeroning YouTube, nak sambilanga nonton puniki ten dadosné uleng pikayun. Yén bahasa Indonesia niki tidak konsentrasi, kénten. Napi awinan sapunika, ganggu cucu, ganggu pianak, ganggu Akéh ring gangguan punika ring napa sané ring pagubugan soang-soang kénten. Yén mangkin sami uleng pikayun. Napi sané kabaosang malih jebos ring manggala SDN 4 Bebetin gumanti sareng sami nyikiang pikayun, oh, puniki dot uning, ingin tahu sapunika. Nah, nika unteng pisan punika. Napi mawasta sekolah penggerak, raris sapunapi kawéntenan sekolah penggerak, uling pidan wénten sekolah penggerak, kénten niki. Raris sapunapi teori sané wénten ring sampun di-launching puniki saking Bapak Kemendikbudristek Pak Nadiem Makarim ring pinanggal 11 Februari warsa 2022. Nganinin indik kurikulum merdeka, platform kurikulum merdeka ring kurikulum belajar, napi wastané Merdeka Belajar ke-15 sapunika. Nah, niki perkembangan-perkembangan ring bidang pendidikan niki luar biasa puniki. Ten dados niki semeton pengawas puniki menutup sakadi dumun pang kapica dumun kénten ten mangkin. Mangkin patut ragané ngrereh kénten mapinunas dija anak ané sampun uning kadi titiang puniki manggihin raris mangkin ring SDN 4 Bebetin. Tepuk tangan taler punika. Nggih. Di Kabupaten Buleleng luar biasa titiang panggih sekolah penggerak manut Ibu Korwil iwau ring Kecamatan Sawan sampun wénten puniki lima. Niki Bangli asiki déréng. Awanang, raris ring kabupaten sané tiosan takénin titiang durung taler wénten sané ngenikayang. Buleleng puniki termasuk SMP-nya sampun wénten, SMA, SMK-nya taler wénten. Mangkin pakibeh jagat nganinin kawéntenan sekolah penggerak, sampun ngriinin ampura puniki ring Pak Kepala Sekolah, ring warsa 2021, 2022, tahun ajaran punika sedang berlangsung sané mangkin kénten, ring semester sané genap punika. Nika kadi baos wau boya sekolah unggulan. Kénten. Sakéwanten sekolah sané siaga jagi ngamargiang. Apa nika? Kesiapan sekolah untuk menjalankan. Kénten. Nah, niki manut kadi Menteri Nadiem Makarim punika wénten 2,5 ring Indonesia sampun menados sekolah penggerak ring tahun ajaran punika, kénten. Riantuk punika silih tunggilnya puniki SDN 4 Bebetin. Sampun sering taler puniki kapica antuk Pak Menteri, utamanya puniki sebagai kepala sekolah inspiratif tahun 2021 tingkat nasional. Kénten tetujon niki. Dan titiang raris menentukan genah puniki ngawag-ngawag, kénten pasti ané gumanti yén cara I Kumbang punika ija sarin bungané ané patut rereh, kénten. Nika sané lungsur, kénten. Napi malih puniki jiwa muda, semangat muda, dan mau berbagi nika sané unteng punika. Nggih, kayun jagi mapica ring semeton sané tiosan. Mangkin mangda maju pendidikannya nénten prasida antuk ilmu punika terpendam, harus dibagikan, kénten. Kapica ring semeton-semeton sané tiosan. Semakin berkembang, semakin berkembang, tanpa bergerak kita tidak bisa akan maju. Tanpa mengedukasi diri, kita tidak bisa akan menemukan jati diri sapunika. Nggih. Nah, nika kawéntenan-kawéntenan tetujon utama saking titiang manggala Pokjawas Penda Hindu Provinsi Bali gumanti nyuksemayang banget kaledangan utamanya puniki ring Ibu Korwil minakadi koordinator wilayah Kecamatan Sawan sampun mapica genah duéné iriki ring SDN 4 Sawan, taler ring manggala-manggala kepala sekolah sareng sami puniki ring Kecamatan Sawan, wit ring mangkin taler sampun prasida masadu ajeng iring titiang. Dumadak-dumadik bénjang pungkur ring Bangli wénten sané tiosan ring sapuniki ngiring mangda polih malancaran ka Bangli sapunika. Nggih, sapunika unteng sané tunas titiang malih jebos. Tetujon titiang nénten wénten tios wantah tetiga. Kaping singgih inggih punika nunas ring manggala SDN 4 Sawan, 4 Bebetin wantah napi punika sekolah penggerak. Kaping kalih, napi sané anggén perangkat pembelajaran ring sekolah penggerak. Kaping tiga, sapunapi ngamargiang projek profil pelajar Pancasila nganutin pasa-pasa ring jagi ngwangun karakter peserta didik menuju Indonesia maju sapunika. Nggih, sapunika tetujon unteng saking titiang, Matur suksma banget, kirang langkung antuk titiang matur, titiang nunas geng rena pangampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Suksma. Bapak Manggala Pokjawas Penda Hindu Provinsi Bali, sané sampun nlatarang indik tetujon karauhané sareng rombongan ka SD Negeri 4 Bebetin niki, dumugi napi sané kaapti mriki kapangguhin sakadi tetujon sané sampun kawedar. Inggih, mangkin titiang tincapang antuk parikrama kaping lima puniki, sambrama wacana miwah tuntunan saking Bapak Manggala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Buleleng. Majeng ring dané Bapak Manggala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Buleleng, indik galah aturang titiang. Inggih, suksma antuk galah sané kapica katiba ring sikian titiang. Sadurung titiang matur amatra, ngiring sareng sami ngaturang panganjali. Om Swastiastu. Ibu Korwil Kecamatan Sawan yang tiang hormati, Bapak Pokjawas Provinsi Bali dan seluruh rombongan, Ketua Pokjawas dari kabupaten kota se-Bali yang saya hormati, Bapak Kepala Sekolah SD 4 Bebetin yang saya hormati, Bapak Ibu para kepala sekolah sekecamatan Sawan, pengurus KKG Kecamatan Sawan yang saya hormati, rekan-rekan Ibu Korwas di Kabupaten Buleleng dan jajaran pengawas di Kabupaten Buleleng yang saya hormati, Bapak Ibu yang kami hormati, sebelum kami menyampaikan beberapa hal, pertama, mari kita bersama-sama manjatkan puji syukur angayu bagia ke hadapan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Tuhan Yang Maha Esa, tentu atas perkenan beliau kita bisa bertemu di Aula SD 4 Bebetin. Saya merasa berbahagia dan diundang dalam kesempatan ini. Jadi beberapa cerita, banyak cerita baru yang tiang dapatkan. Jadi dalam konteks sekarang tiang berposisi dua, sebagai tamu karena akan mengantarkan rombongan Pokjawas Provinsi mewakili Ibu Kepala Bidang yang tidak bisa hadir. Dan yang kedua, tiang selaku tuan rumah. Niki tiang nyongkokin ten kebo, Bu. Jadi apa prestasi yang sudah diraih oleh Bapak Kepala Sekolah, Ibu Korwil, nah, tiang niki selaku tuan rumah taler. Jadi intinya seperti itu, mari kita bersama-sama. Kalau tiang, tiang berbangga bisa bertemu dengan rekan-rekan tiang. Sebelum tiang cerita sedikit, Pak Wan, tiang terakhir sebelum di Buleleng bertugas di Bangli, Wanri. Sebelumnya tiang bertugas di Kota Denpasar, ketemu dengan Bu Nengah. Di Tabanan ketemu dengan Bu Agung, dengan jajaran. Terakhir tiang dengan Bu Suarning mangkin. Jadi luar biasa pertemuan bagi titiang dan rekan-rekan tiang, ampura nggih, ping banget. Karena tiang min napi plus, kalau muka lebih dari 10 meter itu agak ten jelas, Bu, ampura, Bu, tiang, oh, Bu Dai COVID-19. Dan pada saat COVID-19 berlangsung, tentu orang-orang pendidikan sangat, apa, sangat merasakan dampak itu. Bagaimana kita harus bertatap muka, harus bertemu dengan anak-anak karena kita harus menerapkan protokol kesehatan, kita harus melalui tidak menjaga, harus menjaga jarak dan proses pembelajaran dengan daring. Dan ini sudah berjalan dan proses daring udah hampir 2 tahun kita jalani. Kalau nanti mudah-mudahan tidak menjadi klaster baru, kalau klaster baru lagi jadi satu tingkat mungkin kita, anak didik kita terlewati. Yang SD udah mungkin dia merasakan, yang SMP mungkin merasakan kelas 9 nggih, namanya yang kelas 3 SMP niku.